Tha asigi nipan gi ayuktagi kumbi college da form logani haiduna mayumdagi thokibadagi ngasi fawba mafam khangdana leiriba Ngangom Shrinivash sahi 13 pu fangnaba honabada lengakna akanba mitieng changbiu haina imung manung amadi laikai miyamna appeal tawrakli. Shrinivash mangkhibaga mari leinana laikai miyam imung manung amadi Borayangbi Gram Panchayat ki Upapradhan S Mangi yauna pangthokiba pawhi mifam amada NG Shrinivash ki apopi NG Babita na phongdorakpada kumbi police station ki manung chanba Khullakpat tagi mahaki machanupa tha asigi nipan gi ayuki kumbi college da BA first semester tamnaba form lorunaba chatkhiba machanupa ngasi fawba mafam khangkhidre thodo asigi matangda kumbi police station da su wakat khibasu laikhre adubu ngasi fawba hingli natraga sikre haibasu khangdana leiribasigi matangda Manipur da leiriba CSO sing amadi lenga ki mari leinaba loisang pumnamakna athuba matamda mitieng changbiduna fangnaba honabada mateng pangbiu haiki Sarukya kiba Borayangbi Gram Panchayat ki Upapradhan S Mangi na phongdorakpada Red Zone area ga yamna nakna leiriba kumbi kendra gi manung da leiriba Khullakpat awang laikai digi Ngangom ibotombi amadi Babita gi matapokcheba machanupa Ngangom Shrinivash sahi 13 pu mafam khangdana numit mangani suraba fawwa mahaki asengba langla langjin amata khangdana leiribasi yamna nungaite Manipur da leiribasi eso sing ima maira paibi gi lop khudingmakna angang asibu fangnaba honabada mating pangbiu loinana Manipur lengakna su athubada angang asibu fangnaba akanba thabak laukhatpiu haiki ngasi phawda ikun khangdaba si sarkar gi magai da ikoina haiba kumbi police station sida ikun paw pijare adubu ngasi phawda haiba langla lagi ikoina phangba ngamdri ba Manipur da leiba luk khudingmak amadi ima event mara paibi sing sesho kangbo sing haiba leiba ikogi lup sing sina mateng pangbiduna angang ngasi thiba sida mateng pangbiu aduga athuba matamda sarkar gi magai dagi su haiba angang ase athuba matamda khangan bidana bagi damak aduga Tiba sida akan ba mawong da ikogi hariba angang asi phangnanabada honabiyo